Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Ողջոյն ձեզի, սիրելի հարազատներ, բարի լոյս ձեր բոլորին։ Յոյսով ամէնքդ ալ Տէր Յիսուս Քրիստոսի շնորհքով ողջ եւ առողջ էք։ Այսօր Հայաստանեայց Առաքելական մեր Սուրբ Եկեղեցին կը պանծացնէ յիշատակը Սուրբ Էջմիածնի Մայր Տաճարին շինութեան։ Ամէն տարի Հոգեգալուստէն ետք երկրորդ կիրակի օր կը կատարուի տօն կաթողիկէ Սուրբ Էջմիածնին։ Ագաթանգեղոս պատմիչը կը պատմէ, թէ ինչպէս Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչ, երբ Խոր Վիրապէն դուրս ելաւ եւ 65 օրեր շարունակ քարոզեց հայոց թագաւորին, աւագանիին եւ մարդոց, անոնց ճանչցուց Քրիստոսը, խօսեցաւ ճշմարիտ լոյսի մասին, ապա տեսիլք մը ունեցաւ։ Եւ տեսիլքի մէջ տեսաւ, թէ ինչպէս Միածին Որդին՝ Յիսուս, երկինքէն երկիր իջաւ, ոսկի մուրճը ձեռքին, ուռնակը ձեռքին, եւ հարուածեց այն հեթանոսական սանդարամետական մեհեանը, որ կռապաշտութեան վայր էր, եւ այնտեղ Տէրը իր յաղթանակի ու զոհագործման խաչի նշանը դրաւ եւ այնտեղ որոշեց, որ Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչ տաճարը սարքէ։ Եւ Սուրբ Էջմիածնի տաճարը, որ նախապէս կը կոչուէր Սուրբ Աստուածածին, Շողակաթի Սուրբ Աստուածածին, ահա, սիրելիներ, այնտեղ Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչ Տրդատ թագաւորին հետ միասին եւ աւագանիին հետ միասին կանգնեցուցին առաջին քրիստոնէական բացօթեայ տաճարը, պաշտամունքի վայրը, որովհետեւ մինչ քարայրներու մէջ քրիստոնեաներ կը պաշտէին զԱստուած, ահա Սուրբ Էջմիածինը դարձաւ իր կաթողիկէով, իր գմբէթով առաջինը, որ աշխարհի մէջ որպէս ազատ կրօն պաշտուեցաւ Յիսուս Քրիստոսը։ Անոր համար մենք դարձանք առաջինը բոլոր ազգերու մէջ, որ քրիստոնէութիւնը ընդունեցինք իբրեւ պետական կրօն։ Եւ գմբէթը, սիրելիներ, խորհրդանիշ էր հայոց Արարատին, ինչպէս Արարատն է, այդպէս ալ հայոց եկեղեցւոյ գմբէթն է։ Եւ հետեւաբար նաեւ այսօր հաստատման տօնն է մեր հայ առաքելական Սուրբ Եկեղեցւոյ եւ ազգին։ Սիրելի քոյրեր, եղբայրներ, այսօր նաեւ վճռական օր է մեր հայրենիքին մէջ, որովհետեւ այնտեղ կը կատարուին ընտրութիւններ, խորհրդարանական ընտրութիւններ։ Սրտանց աղօթենք, որ ինչպէս որ Աստուած, Տէր Յիսուս Քրիստոս երկինքէն իջաւ եւ իր ոսկի ուռնակով գծեց վայրը եւ ամրագրեց հայոց եկեղեցին, թող Աստուած ամրագրէ հայոց պետականութիւնը, թող Աստուած հաստատուն ու պայծառ պահէ Հայաստանեայց Առաքելական Սուրբ Եկեղեցին, որ մեր հայրերու հաւատքով մեզի հասած է այսօր։ Մնանք հաւատարիմ Սուրբ Էջմիածին, մնանք հաւատարիմ, սիրելիներ, մեր պետականութեան, աղօթենք մեր հայրենիքի բարօրութեան համար, աղօթենք մեր ազգի զաւակներու միութեան ու համերաշխութեան համար, աղօթենք, որ պետական այրերը, ովքեր որ ընտրուին, Աստուծոյ երկիւղ ունենան, Աստուծոյ վախով առաջնորդուին, ոչ թէ իրենց անձնական շահերը մտածեն, այլ մտածեն հայրենիքի եւ ընդհանրական շահերը։ Աստուած թող լուսաւորէ նաեւ այն նահատակները, որոնք իրենց արիւնով հայրենիք պաշտպանեցին։ Աստուած մխիթարութիւն տայ անոնց ընտանիքներուն, հայրերուն, մայրերուն, կիներուն, զաւակներուն։ Գերեվարուած մեր զաւակները Տէրը տուն վերադարձնէ եւ մեր ազգի մէջ նոր էջ բացուի, սիրելիներ, խաղաղութեան էջ։ Աստուած հեռացնէ մեր սահմաններէն բոլոր թշնամիները եւ երկնային հրեշտակներու պահպանութեամբ պահպանէ հայոց բանակի զինուորները, որպէսզի որեւէ մէկ զինուոր թշնամիի գնդակէն չիյնայ եւ ոչ ալ ներքին պառակտումներէն կամ որեւէ մէկ արկածէ, այլ խաղաղութեամբ իրենց ծառայութիւնը մատուցանեն զինուորական եւ ուրախութեամբ տուն վերադառնան եւ օճախ կազմեն, նոր ընտանիք կազմեն։ Այսօր, սիրելիներ, ես ձեզի պիտի երգեմ Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորչի Խոր Վիրապէն ելլելուն շարականը, թէեւ տօնը երէկ տօնեցինք, բայց կ'ուզեմ այսօր ձեզի երգել, խնդրելու համար Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորչի բարեխօսութիւնը։ Այս շարականը գրած է Մովսէս Խորենացի, մեր պատմահայրը։ Եւ այս շարականը, սիրելիներ, օրհնութեան շարական է, որ կ'երգուի գիշերային ժամերգութեան ընթացքին, չորս պատկերներէ բաղկացած է, ամէն մէկ պատկեր երեք տուն։ Առաջին երկու պատկերները ունին, սիրելիներ, բենցա եղանակ, իսկ երրորդ եւ չորրորդ պատկերները ունին թակեն եղանակ։ Հետեւաբար, վեցերորդ տունի աւարտին եղանակը պզտիկ մը կը փոխուի, որպէսզի անցնի թակեն եղանակին։ Կ'ուզեմ ամբողջութեամբ, 12 տուներէ կը բաղկանայ, երգել, շատ կարճ տուներ են, սիրելիներ, բայց նախքան երգելս, եկէք ձեզի ընթերցեմ աշխարհաբար թարգմանութիւնը եւ ապա երգեմ զայն։ Կանոն Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորչի վիրապէն ելքին։ Ով երջանիկ Տէր Սուրբ Գրիգոր, սրբութիւններու պաշտօնեայ եւ բանաւոր հօտի առաջնորդ, բանաւոր հօտը հայ ժողովուրդն է։ Ուխտաւորներուս համար Յիսուս Միածինին մօտ քեզի ունինք բարեխօս եւ աղաչող։ Քեզի աշակերտածներուս յանցանքներուն համար փութա թողութիւն խնդրել։ Երկրորդ պատկեր։ Ով երանելի Տէր Սուրբ Գրիգոր, մեզի համար Քրիստոսի քով բարեխօս քեզ ունինք։ Դուն որ բռնաւորին, այսինքն սատանային, մոլութիւններէն չվախցար, նաեւ Տրդատ թագաւորին ճնշումներէն, մեզի համար Քրիստոսի մօտ քեզի ունինք բարեխօս։ Դուն որ անմարմիններու դասը վերակարգուեցար, այսինքն հրեշտակներու խումբին դասուեցար, մեզի համար Քրիստոսի մօտ քեզ բարեխօս ունինք։ Երրորդ պատկեր, որ թակեն եղանակով պիտի սկսի։ Աստուածային օրէնքներու ճշմարիտ արմատ եւ մարդկային ցեղի հաւատքի հաստատութիւն, ով Տէր Սուրբ Գրիգոր, քու մաղթողական աղօթքներուդ մէջ մեզի համար թողութիւն խնդրէ Քրիստոսէն։ Ամէն։ Աստուծմէ ընտրուած ճշմարիտ քահանայապետ եւ բանաւոր հօտին հոգեւոր հովիւ, ով Տէր Սուրբ Գրիգոր, քու մաղթողական աղօթքներուդ մէջ մեզի համար թողութիւն խնդրէ Քրիստոսէն։ Քրիստոսի եկեղեցին վայելուչ պսակ եւ յաւիտենական կեանքին առաջնորդ, ով Տէր Սուրբ Գրիգոր, քու մաղթողական աղօթքներուդ մէջ մեզի համար թողութիւն խնդրէ Քրիստոսէն։ Ամէն։ Եւ վերջին պատկերը։ Դուն որ քրիստոսանուէր կոչմամբ որպէս արեգակ ծագեցար եւ աստուածգիտութեամբ Հայաստան աշխարհը լուսաւորեցիր, ով Տէր Սուրբ Գրիգոր, մեզի համար անդադար բարեխօսէ։ Դուն որ քու առաքինասէր ճգնութեամբդ երկնային լուսեղէն խորանները փոխադրուեցար, ով Տէր Սուրբ Գրիգոր, մեզի համար անդադար բարեխօսէ։ Քրիստոսի եկեղեցիները քեզմով պայծառացան, փառաւորելով միասնական Սուրբ Երրորդութիւնը, ով Տէր Սուրբ Գրիգոր, մեզի համար անդադար բարեխօսէ։ Ամէն։ Այժմ, սիրելիներ, ձեզի պիտի երգեմ այս շարականը, միայն առ ի գիտութիւն ըսեմ, որ եօթերորդ տունէն սկսեալ, նաեւ որպէս թակեն առանձին եղանակ, նաեւ այս շարականը կ'երգուի, երբ որ Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորչի որդիներուն եւ թոռներուն տօնը կատարուի եւ բառերը կը սկսին «Արմատ ճշմարիտ»։ Ես պիտի երգեմ այսօր ձեզի բոլոր տուները, որպէսզի սարկաւագները եւ սորվին եւ դպիրները եւ նաեւ կարողանան իրենք ալ գեղեցկօրէն երգել մեր ժողովուրդի վայելման համար եւ Աստուծոյ փառքին համար։ Առաջին վեց տուները բենցա եղանակով, հետեւաբար բանալին բենցա է։ Օրհնեսցուք զՏէր, զի փառօք է փառաւորեալ։ Ով երջանիկ Տէր Սուրբ Գրիգոր, սրբութեանցն պաշտօնեայ եւ առաջնորդ բանաւոր հօտի, զքեզ ունիմք բարեխօս առ Յիսուս միածին եւ աղաչող վասն քո ուխտաւորացս։ Կանխեալ խնդրեա զթողութիւն յանցանաց ի քէն աշակերտելոց։ Ով երանելի Տէր Սուրբ Գրիգոր, զքեզ ունիմք բարեխօս առ Քրիստոս վասն անձանց մերոց, որ ի մոլութեանց բռնաւորին ոչ զանգիտեցեր, զքեզ ունիմք բարեխօս առ Քրիստոս վասն անձանց մերոց, որ ընդ անմարմնոցն դաս վերակարգեցար, զքեզ ունիմք բարեխօս առ Քրիստոս վասն անձանց մերոց։ Արմատ ճշմարիտ աստուածային օրինաց եւ հաստատութիւն հաւատոյ ազգի մարդկան, Տէր Սուրբ Գրիգոր, ի մաղթողական աղօթս քո հայցեա, վասն մեր ի Քրիստոսէ։ Ընտրեալ յԱստուծոյ քահանայապետ ճշմարիտ եւ հովիւ հոգեւոր, բանաւոր հօտին, Տէր Սուրբ Գրիգոր, ի մաղթողական աղօթս քո հայցեա, վասն մեր ի Քրիստոսէ։ Պսակ վայելչութեան եկեղեցւոյ Քրիստոսի եւ առաջնորդ կենացն յաւիտենից, Տէր Սուրբ Գրիգոր, ի մաղթողական աղօթս քո հայցեա, վասն մեր ի Քրիստոսէ։ Որ Քրիստոս անվեր կոչմամբն ծագեցար, որպէս զարեգակն, եւ լուսաւորեցեր զՀայաստան աշխարհս աստուածգիտութեամբ, Տէր Սուրբ Գրիգոր, անդադար բարեխօսեա վասն անձանց մերոց։ Փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, որ գոյին առաքինասէր ճգնութեամբ վերափոխեցար ի լուսեղէն յերկնային խորանս, Տէր Սուրբ Գրիգոր, անդադար բարեխօսեա վասն անձանց մերոց։ այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանց յաւիտենից։ Ամէն։ Քեւ պայծառացան եկեղեցիք Քրիստոսի, փառաւորելով զմիասնական սուրբ Զերրորդութիւն, Տէր Սուրբ Գրիգոր, անդադար բարեխօսեա վասն անձանց մերոց։ Ես ալ, սիրելիներ, իմ աղօթքներս ձեր աղօթքներուն կը միացնեմ եւ սրտանց ու հաւատքով Տէր Յիսուս Քրիստոսի սուրբ անունը կը կանչեմ ու կ'ըսեմ. «Ով Յիսուս Հայրիկ, ինչպէս որ Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորչին երեւցար եւ էջք կատարեցիր, դուն միածին Որդի Աստուծոյ, այդպէս ալ, Տէր, մեր հոգիներու մէջ էջք կատարէ, անգամ մը եւս մեր հայրենիքի մէջ էջք կատարէ։ Թող ոչ թէ քու անունդ, այլ քու ներկայութիւնդ ըլլայ, Տէր, որպէսզի մարդիկ ոչ թէ միայն Էջմիածին ըսեն, այլ ըսեն. Տէր Աստուած, Յիսուս Քրիստոս, Աստուծոյ Որդին մեր մէջն է, մեր մէջ յայտնուած է»։ Հետեւաբար, Տէր, բարեխօսութեամբը մեր հաւատքի հօր, Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորչին, ինչպէս զինք լուսաւորեցիր ու դուրս բերիր խաւարէն, այդպէս ալ լուսաւորէ մեր հայրենիքը եւ մեզ դուրս բեր ամէն նեղութիւններէն, պատերազմներէն, ցաւերէն, անարգանքներէն, ամէն տեսակ ստրկութենէն, ստորաբարդոյթ ամէն տեսակի զգացումներէն եւ, Տէր, իրարու սէր տուր, իրարու հանդէպ սէր տուր, ներդաշնակութիւն, խաղաղութիւն, որպէսզի բոլոր բաժնուած կողմերը միանան եւ ամրացուր մեր հայոց պետականութիւնը, Տէր, պայծառացուր մեր հայոց եկեղեցին, զօրացուր մեր հայոց բանակը, որպէսզի թշնամիները այլեւս չկարողանան ներս մտնել, այլ, Տէր, քու պահապան հրեշտակները թող հսկեն, որպէսզի խաղաղութիւնը հաստատուի, ճշմարիտ խաղաղութիւնը, որ ըսիր, Տէր Յիսուս. «Ես իմ խաղաղութիւնս կու տամ, որ աշխարհի խաղաղութենէն տարբեր է»։ Յաւիտենական երկնքի արքայութեան արժանացուր, փառքի արժանացուր նահատակ մեր զաւակները եւ բոլորիս շնորհէ մխիթարութիւն, սէր, խաղաղութիւն եւ օրհնութիւն։ Քու փառքիդ համար, ով Տէր Յիսուս Քրիստոս, եւ ի պայծառութիւն մեր ազգին։ Աստուած ձեզ առատապէս թող օրհնէ, բարի եւ օրհնեալ կիրակի ձեր բոլորին։